Wann de Wonsch wier, hätt ech natierlech, kéint ech mer virstellen, de Bruce Springsteen hei virun den Héichiewen ze gesinn oder U2 hei ze gesinn, mee ech mengen, dass dat awer e Wonsch bleift. Well mer eben ganz vill verschidden Natiounen hunn, fillen natierlech ganz vill Natiounen sech ugesprach, fir op Esch ze kommen. Mir sinn déi gréisste Stad am Süden, mir sinn déi zweetgréisst Stad zu Lëtzebuerg. Mir wäerte probéieren, no baussen esou flott an esou attraktiv ze sinn ewéi méiglech. Mir hunn en enormt Potenzial, nëmmen hei um Site mat der Universitéit, mat der Rockhal, mat deem ganze Site Belval ass enormt Potenzial do an an den nächste Jore kënnt nach vill méi Potenzial derbäi. An et ass einfach eng Freed fir hei ze liewen an och fir hei Leit ze empfänken. Jo, op alle Fall, dat ass jo de Projet och mat, datt déi franséisch Communë mat derbäi sinn. An datt net nëmmen, fir datt se mat um Pabeier stinn, mee datt awer wierklech do en Echange ass, eng Kollaboratioun ass zwëschen deene Gemengen. Mir si jo d'Grande Région, mir hunn d'Maison de la Grande Région hei zu Esch. An da soll mer dat och net nëmmen um Pabeier stoen hunn, mee och liewen.